ar nukunuk non en, pun ekkewe re pwan ngaseno, pwan usun chommong meinisin repwe aninis fengen. Kinisou chapur non Jises a tingor ekkei meinisin. Amen. Amen, amen. O, ifa ewe. Ifa ewe. Iwe, mi wor ekkewe kapas eis, sipwe epwe ri mwen ach sipwe eno ngeni ach, ina chok ipi, okay. Ei kapas eis, ifa, ika Catholic me Protestant rese pwan tongeni ar repwe era episapat non ar kewe ranin fen. Pwe chok practical answer a, pwe chok ereni. Ese wor ngawer ar repwe apasa ika met. Ika met repwe weweiti, repwe apasa. Nge ika met repwe weweiti, sa chemeni takiri non netipach. Ekkewe, ami nuku Kot epwe pwapwa. Epwe sani an epwe era episapat, esap wesen ennetin ewe ra episapat non. Ika met. Pwe Sapat wewen met, fosun Greek ika Hebrew. Asoso. Sapat wewen rest, asoso. Iwe an emon epwe era episapat non Sunday, esap ina ewe asoso an Kot. Iwe me re ese wor pwe ar repwe era episapat, esap ina wesen ewe ranin asoso Kot a apasa sipwe asoso non. Ika met, mi ponu. Me repwe era episapat non pwisin ar mochen me tongeni. Nge me rei, Sapat an Kot. Iwe, kinisou pwe kapas eis nampa 2. Kose mochen awewei ei Kaletia sopun 3, wokisin 20 ngeni 23. Iei pwe anneani non fosun Chuuk, please. Pun ngang ua kutta ponuan, pwe ngenikemi ponuen ei kapas eis, nge ese kon nien wewe fengen ponuan me wokisin, kopwe anneani, kose mochen. Sopun 3, ngeni ena mic. 20 ngeni 23. Sopun 3, wokisin 20 ngeni 23. Iwe omusano ren chok ach fansoun kouno pwe ikena. Ewe annuk a u ngeni an Kot kewe annuk? Pwon. Ifa wewen tipis? Atai annuk ika met? Iwe atai annuk mi u ngeni met? An Kot we pwon. Si? An Kot we pwon, ewe chen. Eh? Me ewe annuk. Ami nuku ewe chen epwe tongeni surpass-ini, epwe pwonueti ewe annuk? Jises a apasa, ika ke tongei, kopwe fet? Apwonueta ekkewe annuk. Ami weweiti? Iwe ese tufich an emon era mi tongei Kot, nge mi atai ekkewe annukun Kot. Ekkewe annuk a usun ewe awewe ngeni eu kinas, ika mi erekemi non ewe pwinin. Pwe ika a wor nimengau won mesen ewe aramas, a neno non kinas, iwe epwe angei ewe met, pun epwe wesino ewe nimengau won mesan. Epwe angei ewe konik ika met, tonutonu ika sopuni a wesino ewe nimengau won mesan. Epwe ar ewe kinas, epwe ar ngeni ewe nimengau. Ina usun ekkewe annuk, epwe ar ngenikich pwe sia nimengau ren tipis. Iwe met sipwe angei epwe toturuno ach kewe tipis ika nimengau? Ewe chan Jises ina ewe chen, ewe chenin Kot. Ika met? Nge ika pwe emon a chen a toturuno an, a omusomus ren tipis, nge fori chok, fori chok fan fite non ewe Ngun mi Fel a ponueni kokkori pwe kouno, met epwe fori? Met ewe Ngun mi Fel epwe fori? Ina ewe eu tipis Kot ese tongeni epwe omusano. Ika chok niwiniti me niwiniti. All right? Iwe en kapas eis fan era pwe, non ewe puken Paipen a tipis pires, ika mi mokurach. Upwe awewei, pun upwe weweiti, ina pwe poputa, chon Seventh Day sia kon Farisi, usun noun ier me met kana ne. Oupwe suk ngeni 1 Peter sopun 3, wokisin 3 ngeni 4. Oupwe ne watte ngeni na mic, please. 1 Peter sopun 3, wokisin 3 ngeni 4. 3 ngeni 4. Sopun 3, wokisin 3 me 4, ngeni 4. Oupwe muttir pwe sipwe kan kon 1 Peter sopun 3 wokisin 1. 3 ngeni 4. Ute, ute, ute. Io a nom ren ena mic epwe anneani. Ousap chok anneani nge ese wor, ousap angei ena mic. Pun epwe ne watte. Please. 3 era nge, ousap aea ekkewe. Fouten. Ousap aea ekkewe fouten enning pwe oupwe ningoch ren. Usun chok oua fori mokuremi are aea ekkewe fout mi ning. Wokisin 4? Tori 3 ngeni 4. O, are ufouf ekkewe mangaku mi ningoch. Nge ami ningoch epwe pop seni ennetin non pwisin netipemi. Ningochun ngunumi me tipemecheres o mosonoson esap tongeni mesino. Iei ewe ningoch mi fokkun napanap. Amen, amen. Kapas eis. Iwe, go ahead. Iwe ke era, kapas eis era, mi tipis. Mi tipis. Please, say so. Ngang ura nge, pwe emon era pwe kesap era ngang era. Emon, ei kapas eis, ei kapas eis ei, mefi nge mi tipis ika si fires me ufouf ningoch ika fan iten ach mochen. Ekkewe enning. Ina. Now, upwe ponueni pwe sipwe muttir. Esap kich Kot ach sipwe tipisi aramas. All right? Nge eu chok, met ena wokisin era. Ika pwe ke mochen emon souneng mi murinno, fefin mi murinno, kesap foute ngonuk kewe fouten ning me nukun. Nge met kopwe foute ngonuk ning, ewe netip mi nimenimoch. Amen. Iwe ai chok nuku, ina ei mettoch ngang mi era. Ua men mwan ren ei mwich Seventh Day Adventist. Pun ai tonong non ei mwichefen. Iei chok ei mwichefen non Chuuk, rese nounou ekkei pisekin enning. Amen. Esap ren ach sipwe condemn-ini emon. Nge iei sipwe unique non ach nukunuk. Pun io kewe non unusen fonufan Seventh Day Adventist, rese ngenir ekkei fouten ning. Pun me kich pwan afanafana Paipen e. Ina met ei seminar sipwe kaeo sokkopaten mettoch sipwe review ngenikemi pun oupwe sinei. But it is up to you. Nge esap pwan wisach ach sipwe kan tipis, Kot i chon tipisi. Nge mi chok och sipwe pwan rongorong, pwan pwonueta, pun epwe pwan fis pwe a feioch, ach feioch. Ika met? Iwe, question, met epwe fis ngeni ekkewe chon nom rese sinei ewe ranin Sapat, nge ar nukunuk, nge ar nuku seni non netiper pwe ina ewe ranin Sapat? Now, pwan eu chok sipwe era pwe esap pwan kich Kot, sipwe sinei konon non ena kapas eis ika met. Nge Paipen mi era pwe Kot epwe tipisi emon non awenewenen ewe saram ika ewe nuku met a sinei. All right? Iwe ai nuku ekkewe chon nom rese mwo sinei ewe Sapat. Nge napengeni chon nom rese sinei Kot, pun re mwo pini ngeni ekkewe sokkopaten mettoch. Nge ren kapasen ika ekkewe mei souneng re pini Sunday. Ika met? Nge rese sinei pwe ina ewe ranin Sapat. Me Kot, ina chenin Kot, sisap sinei. Nge ren ikenai sia sinei ewe ranin Sapat, nge lukumach chok ne fori, sise mochen apwonueta ewe ranin Sapat an Kot, iwe ina sipwe tipis ren pun sia u ngeni ewe Ngun mi Fel. All right? Chon nom rese rong. That's it. Rese rong. Nge me rese nuku Kot rong. Nge ekkewe ir kukkuto iei ra rong. Sia afanafan ewe Sapat, ewe Sapat, ewe Sapat, Sapat, ewe ammon, Sapat, ewe ranin fen Sunday. Ina wor popun non ei sukun, sipwe sinei fata ngenikemi. Chon sukun, pwan chon rongorong won ese pwan. Pwe ewe ranin Sapat inet. Saturday ina ewe fisun ran. Based on Exodus sopun 2 wokisin 1 ngeni 3, epwe pun Exodus sopun 20 wokisin 8 ngeni 11. Pwan Isikiel sopun 20 wokisin 12 me 22. Pwan Luk sopun 23, unusen ena chapter ika, pwan Luk 21 wokisin 1, e kapas usun ewe Sunday. Ewe nimen ran a etto, ewe Sapat ra asoso. Luk sopun 24, iwe ewe first day, ewin week non ran, Jises a manaueta. Chechemeni. Iwe a ponu ena kapas eis. Ekkewe chon nom me rese sinei, ekkewe rese sinei, me Kot a sinei, me pwisin. Cha sinei non ar sinei. Nge ra, emon a sinei, iwe ina ena osupwang. Met ewe Sapat me sinakok? Sapat i sia poraus won. Sapat ewe ranin rese asoso. Ewe Sapat ewe fisun ran ewe nengeni inet, ei sia era ammon. Ina sipwe pwan taken won non ei pwinin, masouen ach lesen. Iwe sinakok, ekkewe nekian tempel, ekkewe nekian fan. Ar kewe chon Sus. Me mwen ena sinakok ese wor ar nekian fan, re chok nonnom kewe chon Israel non tent, tento. Mwirin a sinakok, mwirin a tempel, nupwen David me Solomon ra uwei watte tempel. Ika met? Amen. Iwe Paul a kapas usun ewe, ifan ewe imwen fen, ewe tempel an Kot, imwen fenin Kot. Sap kich aramas. Amen. Iwe ai nuku e kon fen auchea ei tempel, inisich kich aramas. Nap seni ei tempel sine nom. Nampa ei sine fen non ei pwan imwen fen. Nge epwe auchea nampa 2 ai nuku. Nge iei kon ei tempel e kon auchea pun Jises e fori kich. Ika met, sia pwan tipis, sia pwan niwinsefan ren an moni kich ren mocha. Ika met. Iwe ei tempel an Kot ei sanctuary mi pwan auchea me ren Kot. Nge ina pwata sipwe pwan respect non ei imwen fenin Kot. Fenin Kot. Sinakok, non kapasen Chuuk. Sinakok me non kapasen Chuuk. Sinakok wewen pwe me ewe me imwen fen. Iwe Paul a poraus ren ekkewe early Christians, mwirin an Jises we mano. Iwe ra pwe re chok nom non, era home church, home fellowship, ese wor ar fan. Re chok nonnom non imwer. Ra breaking bread, momongo fengen, ra fan fengen, ra no fen non ewe Sapat, non nepekin river, aure. Ikenai sia kon mochen epwe watte ningoch ewe fan, foutout me met watte. Met a pwoten watte ewe fan ika ese nimenimoch non ewe netip. Ika met. Iwe, ua men kinisou ren ei mwichefen, sipwe kaeo fengen met Kot a mochen. Mi wor ewe kapung nesoponon fonufan, Pwarata sopun 20. Sipwe sopweno non ei seminar, sipwe kaeo usun ekkewe kapung. Ina sipwe poraus won, based on Daniel 8:14. Nge ach sipwe poraus ren ewe 2300 days, eh? Nge ena kapung, iei kich chiwen manau, mi wor ena kapung, pwisin Ngun mi Fel mi kapas eis ngenikich. Menni ewe puk Pwarata met ewe? Iei ena Pwarata sopun 20. Nge ena Pwarata sopun 20, e kapas usun ewe 1000 ier. Nge ese kon pwan puk ren, ua part of it, nge upwe chok erenikemi ren ami oupwe sinei. Ena kapung, kich emon me emon, kich mi angei ena kapung ikenai. Esap sise wesen sinei fosun ewe ena Ngun mi Fel mi pwisin erenikich. Kopwe kouno me fori en. Based on Pwarata, ena sopweno puk. Sopweno puk era pwe ekkewe re chok fori ne sopweno ne tipis repwe fet. Osupwang ekkewe ra siwin non manauer. Ra, ewe Ngun mi Fel a angang non netiper. Nge ena soposoponon kapung, ekkoch ra era pwe ena kapung sipwe angei ika sia mano. Upwe affata ngenikemi, ena kapung sise angei nupwen ach mano. Pun sia chok mano, sia asoso non ewe pwun, ewe asensen Kot a niwiniti sefan ngeni Kot. Ika met? Iwe ena kapung ach sipwe sinei, kich mi witiwiti Jises epwe niwin sefan. 1 Tesalonika sopun 4 wokisin 14, 15 me 16, era pwe ekkewe ir mi tupwen, ekkewe ir ra fen nukunuk nom, me ekkewe ir mi nukunuk mi manau, repwe feita churi Jises non kuchun nang. Nge ekkewe ir mi tipis repwe fet? Ir mi nomoti won fonufan. Ina ena pwan kapung. Ina ena pre-advent judgment, ika seni iei tori ena fansoun. Iwe wesinon ena 1000 ier sipwe pwan poraus won, ina ewe anuatin Jises an epwe niwiniti fonufan, ina saiwonon judgment, ina sipwe poraus won. Usap tongeni kapas eis won ena pwe sise mo poraus won, ita osukosuk ren. Nge ei osupwang kich chon Chuuk ekkewe, sia wor esipai. Kon, emon a, kon ekkoch ra sipaini pwe repwe kon, iwe emon ewe a ngeni ewe ifa ewe kon, kopwe ngeni ewe fansoun, upwe aier sefan, ika met? A peneto, a penetin fichifich, nge a kesip. Nengeni ekkana imagination ren aramas. Ra chok aramas forata nge esap ina met Paipen epwe apasa. A chok pwisin picture in our mind. Pwe ina, epwe ina usun ewe kapung. Nge ena kapung an Kot ese usun an aramas kapung won fonufan. Pun en met proceeding en kapung epwe wor, iwe pisekin pwarata meinisin, chon peni ewe epek, chon peni ewe epek. A poputa ewe kapung. Mei pung, o mi ennet pwe Jises epwe apungukich, esap kon ina, era, esap kon ina ai nuku met Paipen e kapas usun. Kot ese mochen apungu fonufan, pun epwe condemn-ini fonufan, epwe. Nge popun epwe kapung, non ena fansoun soponon, kapung mi chok pwisin, pun Jises Kot ese mochen, ese need an epwe pwan ani usun ena kapungun fonufan. Pun Kot a fen sinei ien epwe save me ien ese save. Ami weweiti? Ina pwata an epwe etto iwe, met a pwata epwe chok wor kapung nge a affat ekkewe repwe save ra ren Kot. Nge ekkewe ra tipis ra nom won ei fonufan. Go ahead. Anneani, anneani, kese mochen. Nei we Paipen fosun Merika. Pwarata sopun 20, wokisin 15 a apasa, ika iteiten emon me emon ese mak itan non ewe puken manau, puken manau, iwe oupwe koturuno non ewe nomun ekkei. Iwe. Met wewen ei wokisin? Kopwe no kuna wewe. Ena puken manau, pun noun ewe Lamb we Jises Kraist a fen mak iten ekkewe ir mi save. Nge esap pwan ena puken manau ita wewen pwe usun ei puk iei sa makketiw iten emon me emon. Ese pwan necessary. Ekkana puken pwarata, sipwe chok era symbols. Mi pwan wor literal interpretation. Ena puken manau, ika epwe ina, ewe chok sipwe chok imagine, ena puk mi mak iten emon me emon. Iwe me kese ina, ese mak iten emon non ewe puk. Iwe ese manau. Nge me rei chok ese pwan kon wor nomoten epwe. Ina fen ena sak, ani ewe kapung iwe sa, ina, kori iten emon. Etto. Ese koi iwe a etto a fokkun 400. Nge ese mochen epwe ena kon. Nge nei pwan eu fansoun pwe upwe aier sefan. Ikkena kano, sipwe weweiti ena kapung. Kot ese apungu fonufan ren an epwe sinengeni niwinin tipis. Popun ena kapung, pun epwe pwarata ekkewe ir noun Kot epwe sen pwano. Pun Setan tori mi chok condemn-ini Jises. Nge non ena kapung epwe sen pwarano ion e pung me ion ese pung. Unusen ei universe nang me fonufan repwe kuna ika Jises e pung ika Setan. Me ekkewe re mochen fiti Setan, iwe me ra fiti. Non ena kapung soponon repwe mano. Fochofoch. Ina sipwe poraus won. Ami weweiti, ese pwan namot ena puk an Jises epwe makkei. A wor ese sinei me. Eh? Ekkewe tipis mi pwan wor sise sinei, a fen sinei, Kot a sinei. Ina pwata atun ach manau sipwe tingor ach aninis. Kot epwe tongei kich, omusano ach tipis, anisikich. Pwe sipwe kuna ewe manau non Jises Kraist. Ewer. Jeremiah. Porausen ena mic pwe sipwe karok, sipwe chok. Mei pung nge a fen poputa ei kapung an Kot. Iei ina pwata ua era sipwe chok, sipwe mo poraus won ena pun sipwe tacheni. Ina eu pwan sipwe fetan ngeni, ngang men we, use kon mochen ai upwe elaborate-ini, ua ponueni ena poraus, nge epwe tou ena afanafan, iwe sia wor kapas eis mwirin. Pun ami kan kapas eis ren ena kapung ina sipwe sinei fata chok mwirin. O sipwe chok upwe reserve-ini ami ena kapung. Ren kapung, kinisou chapur, pwe sipwe muttir, eh? Kinisou chapur. Pwan, ika mi wor ami kapas eis, iwe ika ka chok taropwe. Eita chok poumi sia tongeni ngenikemi makkeinom non iwe submit-ini mwirin ach ei service. Ina pwe makkei. Nge chechemeni ena kapung mi sipwe pwisin poraus won, mi wor nesenin. Ina sipwe print out pwan non Sarinfan ika usun ach fansoun, ese pwisin wor och printer ika ina pwata sise print out. Ach kei nesen nge sipwe pwan achocho next week. Sia men osupwang me ren wach, pwan ren ekkana mettoch meinisin. Iwe, kinisou, sipwe achocho ngenikemi ekkana nesen advance pwe oupwe sinei. Usun sipwe achocho Sarinfan ika wor manau pochokun. Iwe sipwene soposopono, me mwen ach soposopono ewe special song epwe iotek. Thank you. Ewe meinisin me won fonufan. Mwareiti Kot, poputa. Itom Jises. Epwe nieno. En mi meinisin me won fonufan. Amen, amen. Atota ranin manau. Itom Jises. Amen. Epwe nieno. Seni meinisin me won fonufan. Kinisou chapur, Kot epwe anisikemi kich meinisin mi uta fan iten ewe Samon. Sipwe iotek. Kinisou ngonuk Jises, kopwe ningeno non manauem, am weweiti pwe etiwa ra aninis, kopwe fokkun anisikich meinisin. Kinisou non Jises a tingor ekkei meinisin. Efeiochu ekkei chon kon, pwan kich meinisin mi uta non ei pwinin, fan itom Jises a iotek. Kinisou, mwareituk Kot. Amen. Amen. Kinisou chapur. Kinisou ngeni ekkewe chon kon, an sipwe pwich. Pwapwan Sapat ngenikich meinisin. Chon Guam, chon Chuuk, chon Hawaii, chon Merika, unusen ia ir mi nom rech, fitikich non ei pwinin, ei poputan ach ei mwich. Ei nesen non ei pwinin a men pwan auchea ngenikich. Mi pwan soposopono usun nesen nei pwin ewe itenapan a apasa, awora om fansoun mi murinno ika auchea. Amen. Ach nuku kese nengeni nesenin non ewe pwinin, ach sipwe awora ach fansoun mi murinno ika auchea, ese pwan wor me nukun an Kot we ran a apasa sipwe pin ngeni non. Amen. Ifa ewe ran Kot a apasa sipwe pin ngeni non, fen ngeni non? Sap ewe ranin met? Ewe fisun ran, ewe ranin Sapat. Amen. Ina wewen mi soposopono nesenin non ei pwinin usun met a poputa non nei pwin ewe. Ekkewe ier a no, a fokkun mecheres an famini ar repwe awora ar fansoun poraus me mongo fengen. Nge pokiten chommongun osukosuken ikenai a chommong aramas ra peti an famini repwe chuchu fengen iteiten wik ren ar repwe asoso me pwapwa fengen. Nge ika sia chok osukosuken ei manau won ei fonufan, Nge sise awora ach fansoun ngeni Kot. Nupwen Kot a fori ei fonufan, Kot a fori och mettoch mi auchea ren an epwe anisi noun aramas ika kich meinisin. Iei mettoch Kot a mochen pwe aramas repwe met, awora ar fansoun ngeni Kot. Amen. Non puken Genesis, sopun 1 ngeni, ika 2 ngeni, sopun 2 wokisin 1 ngeni 3. Kot a awora wonu ran sipwe, i a angang non, pwan kich sipwe angang non. Nge ewe fisuen ran, ina met ewe Kot a apasa sipwe awora ach fansoun ngeni Kot. Kapas eis nampa 1, Kot a mochen awora an fansoun? Nge met fosun aramas repwe fori? Met Jises a apasa a mochen aramas repwe fori? Matiu sopun 11 wokisin 28. Nupwen ach osukosuk me riaffou me weires, nge met Jises a apasa non Matiu sopun 11 wokisin 28? Oupwe anneani? Kopwe anneani? Ifa Mike. Ina kinisou. Matiu sopun 11 wokisin 28, ina mi wor ewe pwe nom won epek, ewe pwe nom ka. Matiu sopun 11, wokisin 28 a apasa, oupwe feito rei ami meinisin mi pekus ren choun osemi, o ngang upwe asosokemi. Met Jises a apasa oupwe feito ren i pwisin ika met? Pun epwe asoso ami ika kich meinisin. Amen. Mi wor och poraus, porausen emon re Chuuk, a fetan won an ewe apimar, mi chou me ruepek ren osan mai. Iwe a fetan won ewe an, efoch wa a sato, a tete pun ka pekus ren osomw na. Iwe mwan a etefan osan ewe apimar mi chou. Iwe a mommotiti mwirin ewe wa, a iwe chok, a nom osan ewe wor afaran. Sise, ewe driver a neno, nge pwata iei mwan a chok uwei osan iei? Pwata ese mwar wati won ei toraku? Iwe a apasa, pwipwi, pwata kese wati osomw na kopwe mwar ngaseno, ka pekus ren uwei chok? A pun fen pwan ei kan me ninonuk. Ai upwe wati osei won wam iei. Nengeni, ina usun ren kich aramas ika met, en wokisin a era oupwe feito meinisin pun upwe asosokemi ika met. Fan ekkoch sa, Jises, utiw mo, awesa won ewe kar pwapwa met upwe mochen upwe fori pwe feino reom ika met. Esap ina wewen ei wokisin era, Jises a apasa, oupwe feito pun osemi mi chou, upwe ngenikemi asoso. Amen. Mi chou, ese chou, pwata sipwe sinei Kot, sipwe chok ngeni epwe anisikich. Kinisou chapur ngeni Kot ren wokisin. Genesis sopun 2, wokisin 23, oupwe anneani. Genesis sopun 2, wokisin 23. Wokisin 23 a apasa. Iwe atewe a apasa. 23. O, omusano, utipe nge 23. Sopun 2, wokisin 23. 2 a apasa, Kot a awesano an angang non ewe awanuen, owonuan ran. Owonuan ran. Iwe non ewe efisuen ran a asoso. 3 a apasa, Kot a epinano ewe efisuen ran, pun iei ewe ran a asoso non. Mwirin an a forata nang me fonufan me masouan kewe meinisin. Kot a epinano, Kot a asoso, Kot a pwan imuseni kewe ran. Pun Kot e fori mettoch meinisin non wonu ran, nge efisuen ran asoso. Ifa niffang mi auchea Kot a mochen aramas repwe fori pwe epwe, ika repwe tongeni awora ar fansoun ngeni Kot? Ifa ewe niffang mi auchea Kot a ngenikich aramas, ach sipwe tongeni awora ach fansoun ngeni Kot? Mark sopun 2 wokisin 27. Mark sopun 2 wokisin 27. Mark sopun 2 wokisin 27 a apasa, a pwan urenir, ewe ranin Sapat a fis fan asengesin aramas nge. Ewe Sapat a for fan asengesin ion? Aramas, ion aramas. Ina pwata ekkoch ra era ewe Sapat ngeni chok ekkoch chon Sus. Ifa ewe wokisin ngeni chon Sus chok? No, fan iten aramas. Kich meinisin aramas. Chechemeni pwe ewe Sapat e fori net nepoputan fonufan, ika met? Chon sukun. Feito, feito, feito ekkoch chon Sus ra nom ikan. Iwe ewe Sapat ra pwan epini ika observe-ini ewe Sapat, nge ia akkom fis me ikan. Feito, feito tori Jises me ekkewe apostles, meinisin ra pwan sopwono ne epini ewe ranin Sapat. Iwe ewe wokisin ese apasa pwe fan iten chok ekkoch chon Sus, pwe fan iten aramas meinisin. Eksotas sopun 20 wokisin 8. Eksotas sopun 20 wokisin 8. Chechemeni ewe ranin Sapat kopwe pinini, kopwe pini. Ei kapas ua fen apasa pwe chechemeni mi auchea me ren Kot, pun epwe chok, sipwe chok chechemeni non unusen manauach. Chechemeni mi namot me ren Kot pwan ngenikich, kewe noun kewe aramas. Ifa usun auchean ewe ranin Sapat me ren Kot? Eksotas sopun 20 wokisin 8 a apasa. Pwan 11. 8 pwan 11. Oupwe mwitir pun ika mak ua chok pwisin anneani won screen pwe sipwe kan mwitir. Era oupwe chechemeni ewe ranin Sapat, oupwe pinini. 11. 11 a apasa, non onuen ran, ngang ewe Samon, ua forata fonufan fan nang, ekkewe matau o masouer kewe meinisin, nge non ewe efisuen ran ua asoso. Ina minne ngang ewe Samon ua epinono ewe ranin Sapat, pwe eu ran mi pin. Amen, amen, amen. Iwe ina wewen Kot a apasa, epwe epinono ewe ranin met? Ewe ranin Sapat, pwe eu ran mi pin. Iwe ena ranin Sapat mi wesewesen auchea. Ina pwata ese mochen sipwe fokkun iotek Kot epwe anisikich meinisin, chon sukun, chon rongorong, won asepwan, pwe wesewesen ena ranin Sapat eu ran mi pin me ren Kot. Ina sipwe porausono usun met auchean. Ifa usun auchean ewe ranin Sapat ren kich aramas ngeni Kot? Eksotas sopun 20, ika Esikiel sopun 20, wokisin 12 pwan 20. Esikiel sopun 20, wokisin 12 pwan 20. 12 pwan 20. Oupwe afona sememi me inemi. Esikiel sopun 20, wokisin 12. Esap Eksotas pwe omusano. Esikiel epwe neta non screen. Esikiel sopun 20, wokisin 12 pwan 20. Esikiel sopun 20, wokisin 12 a apasa, ua erenir pwe repwe apwonueta ewe ranin Sapat, pwe eu esisinen ewe tipeeu nefinach, o epwe pwan achema ngenir, pwe ngang ewe Samon ua fori pwe repwe pin. Amen. Pwan ena 20. Wokisin 20 a pwan apasa, oupwe epini ewe ranin Sapat pwe eu ran mi pin, pun epwe fis pwe eu esisinen ewe etipeeu nefinach, o epwe pwan achema ngenikich, o epwe pwan achema ngenikemi pwe ngang ewe Samon ami Kot. Amen, amen. Mi wor unungat nesen sipwe kaeo seni ekkewe wokisin. A apasa ewe ranin Sapat ewe esisin nefinen Kot me ion, noun kewe aramas. Amen. Iwe Kot a pwan era pwe ngang ewe Samon ar Kot. Sipwe pwan sinei pwe i an ewe Kot, an ewe ranin Sapat a asoso non, ina pwata sipwe sinei pwe ina i ach ewe Kot. Aunungatin, Kot a pwan pwisin apasa pwe ngang, repwe pwan sinei pwe ngang ewe Samon ua forir. Iwe ina pwata mi auchea ena ranin Sapat, pun ewe esisin, sipwe pwan sinei pwe Kot i ach Samon, Samon ewe ranin Sapat, sipwe pwan sinei pwe i chon fori ewe ranin Sapat. Met ewe Sapat a pwan ereni kich usun nefinach me Kot? Luk sopun 4 wokisin 16. Luk sopun 4 wokisin 16. Oupwe neta non screen, pwe oupwe mecheres kuna. Luk sopun 4 wokisin 16 a apasa, iwe Jises a feino Nasaret, ikewe a mamarita ie. Iwe non ewe ranin Sapat a feino non ewe sinakok usun a kan fofori me nom. Amen. Iwe ina, ena wokisin a pwan pwarano pwe Jises a feino non, ika mamarita Nasaret, a mamarita me Nasaret, iwe non iteiten, ika non ranin Sapat, i a feino non ewe sinakok. Ewe Sapat ina ewe ranin fan, Jises e pwan pin non ewe fisuan ran ika ewe ranin pin, iwe sinakok, iwe sia wewe non ei pwinin, pwe ina ewe imwen fen. Ina ewe, sipwe chok era tempel ika ewe sinakok, kewe me ir mi ani nekin fen ngeni Kot. Meni ran Jises a epini ika efeiochu? Luk sopun 23, wokisin 54 pwan 56. Luk sopun 23, wokisin 54, 54 me 56. Meni ran Jises a epini ika efeiochu? Luk sopun 24, 23, wokisin 53 ngeni 54, a apasa, 54, o, 54 a apasa, ewe ran, eu ran enimu, iwe ewe ranin Sapat epwene poputa. 56. Iwe ra niwin non imwer. Iti chok purua. O ra monnata ekkewe spices me nopokus pwe repwe epiti inisin. Iwe ra asoso non ewe ranin Sapat usun chok met ewe annuk a era. Iwe ngang mi apasa nepwin ewe, pwe ewe ran, ewe ran enimu, inet, enimu, May 5 i ren ewe chok ikenai. Iwe poputan ena Sapat, e poputa emon ekkonuonun enimu tori ne ekkonuonun nesor, ewe ranin Sapat. Ina ena 24 hours ren ena Sapat. Ina we re wato inisin Jises me ekkewe fefin ita repwe feino epiti Jises, ekkewe spices, iwe ra chok fori, a monnata ngeni otun ewe ranin manaueta. Rese angang non ewe ranin Sapat nge ra fet, ra asoso usun chok ewe annuk a era. Rese tongeni fori och mettoch non ranin Sapat. Ina pwata ekkei fefin ra pwan asoso. Re chok amonnata ikenai. Iwe ra asoso non Sapat, sorotan ewe ewin ran non wik, Sunday, iwe ra no chonufik ika epiti inisin Jises. Iwe, ika kuna noun non ena Catholic translation ena mi chon. Ai nuku pwe non noun Protestant na mi awewe usun ena ranin Sapat. Sapat era pwe an ekkoch chon Sus iwe ranin fen, epwe poputa me nekunion 5 tori nekunion 10, wewen ewe ranin Sapat. Mi affata non noun kana Paipen. Nge seni chok ai me tunono. Ai chok nuku an mi sa toro tuputupu ngenikich aramas, a sipwe tunono ina pwata Kot a apasa ren ena annuk met epwe poputani, era met? Chechemeni. Sipwe chechemeni an Kot ina ran. Meni ran ina ewe efisuen ran, ika ewe ranin Sapat? Matiu sopun 5, wokisin 17 ngeni 18. Matiu sopun 5, wokisin 17 pwan 18. Io no ren mak epwe anneani. Sipwe chen. Oupwe chen. Matiu sopun 5 wokisin 17 ngeni 18. 17 a apasa, oute ekieki pwe ua feito pwe upwe amorano ewe annukun Moses me an kewe soufos afanafan. Use feito pwe upwe amorano, nge upwe fen apwonueta. Mi usun met Jises a pwan pwisin apasa, e feito esap ren an epwe siwini ewe annuk, nge a feito pun epwe apwonueta, fulfill-ini. Epwe apwonueta usun met ekkewe soufos ra apasa. Jises a pwisin apwonueta ewe ran mi pin, pwisin an ewe ran. Nge ekkena meinisin a chok fori fan itach, ach sipwe pwan fiti usun met i a fori. Mi auchea meren Kot. Met Jises a siwini, ewe ranin Sapat nupwen an we mano won ewe irapenges, iei kapas eis mi auchea ngenikich. Met Jises a siwini ewe ranin Sapat nupwen an we mano won ewe irapenges? Iei ekkewe Protestant re afanafana pwe nupwen mwirin an Jises we mano, a manau sefan non ewe ewin ran, ina pwata ra epini ena Sunday. Nope. Sap ina wewen ekkana wokisin sipwe nennengeni. Matiu sopun 24 wokisin 20. Matiu sopun 24 wokisin 20 a apasa, oupwe iotek ngeni Kot pwe ousap sufetan, ousap susufetan fansoun winter are non ewe ranin Sapat. Iwe, mi mwanino en met emon won screen. Iwe ena wokisin e kapas usun pwe sisap angang ika sai non ranin Sapat, ika met? Ese siwini ewe ranin Sapat. Pwe ina ewe ranin Sapat sipwe asoso non, sisap pwan sai. Oupwe anneani Foffor sopun 13, wokisin 42 ngeni 44. Foffor sopun 13, wokisin 42 ngeni 44. Foffor sopun 13. Foffor sopun 13, wokisin 42, 43. Tori 44. Tori 44, a apasa. Iwe, nupwen Paul me Barnabas ra tou seni ewe sinakok, ekkewe aramas ra erenir pwe repwe niwin sefanito non ewe ranin Sapat mwirin, pun repwe pwan aweweis ngenir usun ekkei mettoch. Wokisin 43, mwirin ekkewe aramas ra tou seni ewe mwich, Paul me Barnabas ra feino Nge chommong chon Jus me chon Gentile ir ekkewe ra chon ewe namanaman Jus ra tapweno mwirir. Iwe, ekkewe wanporon ra kapas ngenir o pesei ngenir pwe repwe chok nonnom non ewe chenin Kot. Amen. 44. Non ewe aruan ranin Sapat, arapakan aramas meinisin non ewe teninimw ra feito pwe repwe ausening ngeni ewe kapasen ar Samon. Iwe ekkana wokisin e chok era re chufengen Paul me Barnabas ika met, nge ekkewe aramas non ewe teninimw ra feito non ewe ranin met? Sapat. Sapat. Ese era non ewe ranin Sunday. Ina ena confuse, ina sipwe pwan awewe ngenikemi. Usun sia fen era nge sipwe chok pwan affata ngenikemi pwe ika wor ami kapas eis. Iwe ami era ewe ranin Sapat ewe efisuen ran, ina wesen ewe ranin Sapat. Esap ewe ewin ran non wik. Met ekkewe souneng nom ra epini ewe ranin Sapat, mwirin an Jises we mano won ewe irapenges. Era non ewe oruen Sapat ra pwan niwinsefan. Ina ra niwinsefan non ewe sinakok, Paul me Barnabas ra afanafan ngenir. Iwe note era ewe Roman Catholic Church, ir ra siwini ewe ranin Sapat ngeni Sunday. Take note. Chon sukun makketiw March sopun 7, 1834. Iei ewe fansoun ekkesiwin ewe Sapat ngeni Sunday. March sopun 7, March 7, AD 34, omusano. Ewe Emperor Constantine. Iwe, ouse mochen oupwe anneani ena, Isikiel 8. Isikiel 8. Akkaewin ena verse 16. Isikiel sopun 8, wokisin 16. Oupwe anneani, ina ena wokisin sipwe pwan awewe ngenikemi usun ia a poputa me ia ei Sunday worship. Ei ewin ran, ranin ach, ena aramas ra pin ngeni, ra repwe pin ngeni Kot. Isikiel sopun 8 wokisin, oupwe anneani. Isikiel sopun 8 wokisin 16, era pwe, iwe a pwan uweano ren ewe neni non ewe imwenipin, unukun ewe asamen tonong ngeni ewe rongan nefinan ewe antaren ewe pwanang. A wor ukukun 25 mwan ra sapeseni ewe rong, o ra chapetu ngeni otu non ar pin ngeni ewe akkar a tota. Mawet. Oua nengeni, ina ena ewin non Isikiel, a fen poraus pwe ekkewe aramas non ena fansoun, ina pwata neman ena osukosuk feito, feito tori ikena ie non Rom. Non Isikiel sopun 8 wokisin 16 a pwari ngenikich pwe ekkewe pwan chon Israel mi nukunmach a kafanafani ewe kapasen Kot ika ra ito fan nge ikkana ra, ia ra sapengeni ia? Eti, met ra fori? Ra pin ngeni ewe akkar. Ina seni fansoun pwan tori chon Rom, nour kot akkar. Ina wewen ei Sunday, ra pwan chok ita ngeni Sunday, ranin akkar. Ika met? Ika pwe ranin fen pwata chon Merika rese era worship day. Ami sinei ena wewe me ikena. Ika pwe ennetin ranin fen. Chon won ir ra ita ngeni Sunday, ika met, ururun sipwe awewei akkar ran, ika ranin akkar. Pun seni fansoun tori Rom, ewe Roman Empire, mi chok pwan pin ngeni akkar, ina nour kot. Ina pwata sisap pin ngeni ena Sunday pun eu ranin akkar, esap eu ranin Kot. Exodus sopun 20 wokisin 10. Sia pin anneani me anneani, ika mi och sipwe chok akkanneani pwe sipwe sise tonong non ekiek sia chechemeni usun. Exodus sopun 20 wokisin 10. Exodus sopun 20 wokisin 10. Wokisin 10 a apasa, Nge non ewe efisuen ran, eu ranin asoso, pwe oupwe pin ngeniei. Non ei ran esap wor emon epwe angang, ami me noumi kewe noumi kewe slave, noumi kewe mwan are pwan ekkewe chon ekis ra nonnom non fonuemi. Iwe ewe efisuen ran repwe fet, ika sipwe asoso, ika met, pwe sipwe pin ngeni Kot. Ina usun ewe efisuen ran, ewe ranin Sapat, eu ran asoso sipwe pin ngeni Kot. Met ese pwan nifinifin menni chok ran, ua mochen epini, ika pin ngeni Kot fan iten ewe ranin Sapat. Mi tufich an emon pwe ua chok pin ngeni Kot non pwan ese pwan nifinifin menni ran. Pwe epwe fis pwe iei ranin Sapat ika ei ranin pin, ai pin ngeni Kot. James sopun 2 wokisin 10. James sopun 2 wokisin 10. James sopun 2 wokisin 10 era, ika emon epwe atai ewe annuk, iwe a tipisin atai ekkewe annuk meinisin. Ina wewen, ika emon a atai ewe ranin Sapat a siwini ngeni esap ina an ranin Kot, iwe, ika ewe Kot a apasa sipwe pin ngeni non, iwe usun chok a fet, a atai ekkewe annuk meinisin. Wewen pwe wor ekkewe 10 annukun Kot ika met. Iwe emon a atai ewe aruanun annukun Kot, usun chok a atai meinisin. Pwan usun chok ekkewe annuk meinisin. Emon a atai emon an Kot kewe annuk, usun chok a atai an Kot kewe annuk. Osupwang ach e? Ika met, sia osupwang, sise osupwang fochofoch. Nge Kraist a awora way out ngenikich. Ina pwata mi auchea sipwe sinei. Akauchean ach me sipwe sinei met Kot a erenikich, iwe sipwe tingor aninis, sipwe Ngun mi Fel epwe anisikich non met sipwe fori. Ina ena pochokun. Met ika pwe kose pini ewe ranin Sapat, Kot esap pwan nennengeni. Ika emon ese pini ewe ranin Sapat, Kot esap pwan nennengeni. Iwe sipwe nengeni non calendar, pwan non dictionary, ra sipwe nengeni wewe Sunday me Saturday. Non fosun Chuuk iei sipwe nengeni, sipwe nengeni fichi non kapasen Chuuk. Sunday, ina ewe sa ran met? Ranin fen. Ina ewe ewin ran non week. Ika met? Iwe ewe Monday, kich chon Chuuk sia ita ngeni met? Sarinfan. Ina ewe oruan ran. Tuesday, ina ewe sa ran, aunungatin ran, nge ita ewe fitun ran. Monday, sa ra Sarinfan. Tuesday, ina aunungatin ran. Iwe Wednesday, non fosun Chuuk sa ra met? Aruanun ran, ika met? Nge ina ewe, a? Nge ina ewe aruanun ran, sa ra, ika, sa ach nuku. Nge sa ra Wednesday. Ina ewe aunungatin ran. Ika met? Iwe Thursday, ei sia ra non Merika Thursday, ina ewe sa ra pwe aruanu, ika met? Nge ina ewe wesetan ewe enimuen ran. Iwe Friday, sa ra met? Enimu, nge ina ewe wonuen ran. Iwe Saturday, ewe Sabbath day, ina ewe sa ita ngeni efisuen ran, ika ewe efisuen ran, ina ewe sa ita ngeni met? Ina efisuen ran sa ita ngeni non fosun Chuuk, omusano ese mak ikei. Ranin Ammon. Sia mwan ina sia mak ita ururun ina epwe ranin Ammon, Sabbath day. Ita ururun epwe ina. Iwe ina ach ena osupwang pwe mwanino ach anneani. Sunday ina ewe ewin ran. Ika met? Ewe, chon Merika ra Sunday, mer, semenakkar. Monday, Ina ewe sarafan wesin ach me misa, ika ach me sarafan. Tori ekkana ran, 50, ina ururun ewe wonun ran, nge sa era 50 won. Ena ranin Sapat, ina sa era ranin ammon. Ewe Sunday sa era ranin fen, nge ina ewe ewin ran non wik. Met Kot a mochen, pwe noun kewe aramas mi manau won fonufan non ei fansoun repwe epini ewe ranin Sapat. Pwan anneani Pwarata sopun 14, wokisin 12. Pwarata 14, wokisin 12, a apasa: Iei namoten engino ren noun Kot kewe aramas. Ir ekkewe mi aneasochisi an Kot kewe annuk, o ir mi nikitu ngeni Jises. Iwe ina usun namoten engino ngeni noun kewe aramas, ekkewe re fet, ekkewe re aneasochisi ika fori an Kot kewe annuk. Fitu an Kot kewe annuk? 10. O ir mi nikitu ngeni Jises Kraist. Iwe ina wewen, Kot a mochen pwe noun kewe aramas, kich mi manau won fonufan non ei fansoun, sipwe epini ewe ranin Sapat, pun mi mak non ekkewe annukun Kot, ewe ruanu annukun Kot. Met emon a epini ewe ranin Sapat epwe pwarano pwe epwe ani ewe manau esemuch ren an fori. Ika pwe emon a epini ewe ranin Sapat me an Kot kewe annuk epwe pwarano pwe epwe ani ewe manau esemuch ren an foffor. James sopun 14, wokisin 15. Ika omusano, Jon sopun 14, wokisin 15. Jon sopun 14, wokisin 15. Jon sopun 14, wokisin 15, era: Ika ami mi tongei, iwe oupwe aneasochisi ai kewe annuk. Ina usun met Jises a pwan apasa, ika sia tongei i pwisin, iwe sipwe fet, sipwe apwonueta an kewe annuk. Ina won mi auchea, ika sia tongei Kot, iwe sipwe apwonueta an kewe annuk meinisin. Nge sipwe tongeni apwonueta non pwisin ach tongeni. Ese tufich ren pwisin kich. Nge ina masouen ewe nukunuk, ina namoten ewe foffor non Kot a pwisin awora ngenikich ewe pochokun. Non Filipai sopun 4 wokisin 12, pwe non Jises a tufich mettoch meinisin. Amen, amen. Ina won ach apwonueta, esap ren pwisin ach sipwe sikasini ach tongeni. Nge pwisin Jises epwe awora ewe pwisin sekining non kich, ina pwata ika sia etiwa Jises Kraist, iwe i pwisin epwe ani angang non manauach pwe sipwe fori, ika apwonueta an kewe annuk met a apasa ngenikich sipwe fori. Non ei fonufan chommong aramas rese epini ewe ranin Sapat. Met ewe emon aramas epwe fori? Foffor sopun 5 wokisin 29. Meten Peter me Paul, ita ururun epwe Paul, me ekkewe mwan poron ra ponueni. Foffor sopun 5 wokisin 29. Foffor sopun 5 wokisin 29. Foffor sopun 5 wokisin 29. Peter me Paul me ekkewe ekkoch wanporon ra ponueni, sipwe fokkun anneasochis ngeni Kot, nge esap ngeni aramas. Mwareiti Kot. Wewen, sipwe anneasochis ngeni Kot, nge esap ngeni aramas. Ika Kot a apasa sipwe epini ewe ranin Sapat, me fori met an annuk a erenikich sipwe fori, iwe menni nei sipwe fori? Anon Kot ika anon aramas? Pun ika si fori anon Kot, sipwe feioch seni. Ika met? Nge ika emon a fori met aramas, ika ewe annukun aramas ra fori, sipwe feioch? No. Ai nuku sisap feioch ren. Sipwe chok sopweno ne osukosuk, riaffou osupwang. Nge wesewesen eu Sapat ina ewe ranin Kot, sipwe asensen non, ina ewe a apasa sipwe pinini, epwe fis pwe ewe esisinen Kot me noun aramas. Ika met? Ewe Isikiel sopun 22 pwan 20. Ina pwata mi wesen auchea ekkei wokisin sipwe chechemeni, sipwe anneasochis ngeni Kot, nge esap ngeni aramas. Aisea sopun 66, wokisin 22 ngeni 23. Aisea sopun 66, wokisin 22 me 23. Aisea sopun 66, wokisin 22 ngeni 23. Aisea sopun 66, 22 ngeni 23 era, mwirimwirin me itemi kewe repwe chok nonnom, usun chok an ewe fonufan sefo me ekkewe nang sefo repwe nonnom. Ewe Samon a apasa, non iteiten apwapwan ewe ningafen maram me non iteiten ekkewe ranin Sapat, aramasen ekkewe muu repwe feito pin ngeni non Jerusalem. Amen, amen. Iwe ei wokisin a apasa, kich sipwe chok nonnom ika ite founo ika isich. Wewen, ekkewe re pini an Kot ei ran, Kot mi pwan efeiochu me ren aramas. Sipwe feioch me ren Kot, pwan feioch me ren aramas. Ua wesen kuna ren ai kuna, pwan ai pwisin mefi ngenikich ach feioch me ren aramas, ika iteoch me ren aramas. Ika sise iteoch me ren Kot, ina nampa sipwe kutta. Ngang mi nuku ai no ngeni Philippines me pwan America ika pwan won ei fonu. Ika wo emon a pini an ranin Sapat nge wesewesen Kot mi efeiochu ewe aramas ren an aramas repwe pwan aucheani ewe aramas. Awewe chok ika emon a era pwe epwe turufasa ita ena ran. Mi wor ekkoch chon angang, chon sukun, ita ra era repwe sukun me angang non ewe ranin Sapat. Ra fen eani ata kirikir osukosuk ngeni. Mwirin an Kot angang non manauer ekkewe aramas, rese chiwen osukosukan. Usun nge a siwin ar ekiek ngeni ewe aramas. Ina ewe sisap ekieki ikenai an aramas repwe ata kirikir, repwe esita me met kana, met ach finata ren Kot ina ren. Wesewesen Kot mi efeiochu. Ngang mi pwan pwisin apasa me mwan pwan tori ikenai. Nupwen ai ua kutta Kot non manauei pwan epini ei ranin Sapat, iwe Kot mi ngeniei ai menemenoch, ai feioch non manauei tori ikenai. Ewer. Ina ewe ai kinisou ngeni Kot. Pokiten ai nuku pwe Kot a pwan pwapwa met ua fori. Iwe ina pwata i a pwan ngeniei ena menemenoch me tufich ikenai. Ina pwata upwe nonnom remi non ei pwinin. Pun upwe atoura kemi pwe wesewesen ei ran mi pin me ren Kot, mi pwan pin non ai weweiti auchean. Me nom ai keran tonong non ei mwichefen, ai we non Philippines, rese tongeni kukkuk non Sapat. E chok pwinin tuputiw akkar, that's it, rese kuk. Ikenai usun nge sipwene pwan, me sa pwan tongeni won ar sitof me met, sa pwan kuk non ranin Sapat. Met e challenge ngenikich ekkewe chon Chuuk, epwene Sapat iwe sa osukosuken met tupuch non ewe ranin Sapat. Kich chon Seventh Adventist sia chok era potluck. Me ren chon won potluck pun nusun chok met si kuku non 5, ina sipwe wato non ranin Sapat. Esap pwan ei fansoun ach sipwe osukosuk ne kuk mongo. Ika met Sister Fino? Ina pwata fen napengeni epwe, sise chuen fori ach Sapat non, ewe potluck non Sapat, epwene non Sunday. Nge kapas eis, nge epwe etto non Sunday, nge sa en me fori ar angang. Iwe ngang mi chechemeni ai nonnom ren ekkewe misineri Pata. Fan ekkoch ngang mi neni ar rais nge a usun epwe oro, met sipwe fen era, a ekis kumit. Pwe re chok kumit, re chok kuku me non 5. Rese mwo pwan pwichipwichi non ewe Sapat. Wato me sa mongo, ia usun ngang won isi ngang ua fen pwan ereni. Use chuen minau non, ua chuen me mongo, a nom non upwei ua pochokun ren. Iwe sipwe learn to accept. Pun non ei wokisin, e pwarata pwe ei non ei fonufan, sipwe kaeo ngeni ena ranin Sapat. Sipwe pin ngeni Kot non ena ranin Sapat. Pun non nang, met ei wokisin era, pwan iteiten ningefon ranin maram me iteiten ranin Sapat sipwe fet? Sipwe pin ngeni Kot. Amen. Iwe iei process, iei met ei sipwe fori ikenai. Ina pwata upwe tingor ngeni chon ei mwichefen, chon meinisin repwe rongorong pwe ena Sapat epwe poputa non nekunion 5. Ruru esap fansoun, mwa, use wor met upwe fori. Upwe awora ngeni mwichefen. Upwe pwan appeal, pwan erekemi met mi fis non ewe enimu, chechemeni, non ewe Sapat e fis ewe mongo fengen non ewe clinic. Fan iten me busy ren ach ei sukun. Upwe nuku won ai upwe mwan kutta met upwe uwei non ewe ranin Sapat. Iwe a tuputiw akkar, pwan seni iotek, Kot kopwe anisi ika upwe no fen kutta met mwan ika upwe pinawa chok ika met. Pun upwe uwei ngeni mwan ewe tento, ewe nekier mongo wesin fan non ewe Sapat. Ua seni iotek ina epwe fan ru ika unungat. Ewe mongo feino feino. Ese pwan wor ngaw, ewe chok pinawa, angei. A wor ika pwan metek ren me ier pwan kunok. Nge ifa usun ewe pastor ren mwichefen me ngang souneng, ua nuku ewe ranin Sapat ua afanafana nge use fori met souneng repwe fori. Ar kuna ei. Nengeni. Ewe mongo, kosap wor pastor, ke mi tika sounosou. Kese mano ren me osupwang ren. Mwareiti Kot. Ua chok feino nge ese kan wor osei. Omusano chon mwichefen me ewe clinic, ese wor met upwe uwei non ewe Sapat. Pun use amonnata chok me non ewe enimu. Iwe guess what? Ua itino fiti ewe ran. A chommong ewe mongo met. Ese chommong ika met no? Seni nesopun ewe chepe tori nesopun. Ua kinisou Kot. Pun ka wor a menemenoch non netipei. Ina we ese wor tupui, nge a chommong ekkei tup ra wato. Mwareiti Kot, ika met. Ina we mi auchea sipwe pini an Kot ei ranin Sapat. Sisap pwan ekieki. Ika pwe sise mo non ranin Sapat sipwe chok echikifen me iotek. Pun ika sise mo sa, ua, wata usun ua pwapwa. Sise mo. Ika sise mo non Sapat, fen iotek chok. Anneani kapasen Kot. Me echikifen. Pun sipwe amongoni ngunuch. Pwe sipwe pochokun non ngun, pwan non inisich. Kinisou Kot epwe efeiochukich meinisin. Pwe sipwe aucheani an Kot ina ran, pwe epwe efeiochuch non ei fonufan. Pwan feiochuch non ewe nang sefo ika met, pwe sipwe pwan pipin ngeni Kot non fansoun ei manau. Ion e mochen epwe wesewesen ereni Kot non ei pwinin, Jises Kot Semei, anisiei. Pun upwe wesewesen pini om ran mi pin. Ika ngang mi fori akkangang non ewe ranin Sapat ren ai kuk me met, ai nuku pwan i mochenum pwe ngang upwe poputani met upwe fori. Pun epwe fis pwe iei ai kinisou me met upwe mokutuni non ei fansoun. Ei Sapat, ei fansoun reform, ika ei fansoun pwan call, under call. Pun mi auchea ngonuk me ngeniei. Esap ren ai nipwakoch won ei, ewer Kot mi sinei. Kich mi sokkun non ei ranin Sapat. Nge esap ren ach fori ekkei annuk pwe sipwe manau ren. Ika met. Nge epwe ew ach practice. Epwe ew ach ereni. Ika met. Amen. Epwe ew ereni. Iei epwe era amen. Amen. Eu chok ereni. Nge ika sia angang, sipwe nukuno, ika ewe chok, ika fori ewe ranin, non ewe ranin Sapat non ewe wik, won moni mwarei pinawa ika eu sou meu. Ua me pwapwa pun a wor osei. Nge met Kot epwe ereni, o, ena pastor, pwata ka ina usun non ai ran mi pin. Ami chechemeni ekkewe chon Israel. Kot a ereni, non enemi oupwe tapwonuni enemi. Nge non ewe ranin Sapat, ousap feino ioi. Ika met. Ekkewe chon Israel, re nukumach ne ioi ewe mana non ewe ranin Sapat, mi pwan free, rese pwan nom moni non sitowa me met, mi chok free, boom, turutiw. Rese pwan ioni. Nge met a fori ekkewe mana non ewe ranin Sapat? Paipen a apasa, a ngau senir. A ngawono, ra ngawono. Ena pwipwi non souneng, sisap pwan ekieki ika epwe ese wor anach non Sapat. Ika epwe met ewe a metip, a oropwetete. Ika ese chok kukuno me non enimu, sipwe fen ereni ngeni ekkana sokkun pun sipwe mongo fengen. Pun sipwe mongo fengen epwe wor feiochun. Iwe kinisou chapur, Kot epwe efeiochukich. Ngang ua pwan tingor ach sipwe pwan ani echo kon meinisin pwe sipwe pwarata usun ach kinisou ngeni Kot, me Kot epwe pwan pwisin anisikich pwe sipwe poputa ne epini ochu ei ran, ranin Sapat, pun Kot epwe pwan atoweikich non met ekkana sipwe fori non ei manau. Kinisou, Kot epwe efeiochukich meinisin. Amen. Iwe sipwe ani ena kon, finata menni kon sipwe ani. Kinisou ngeni Kot ren amwararen ewe nesen non ei pwinin. Aisea sopun 66, ena wokisin 22 ngeni 23, pwan ina pwan ei ai favorite scripture. Me non nang sipwe pwan epini ewe ranin Sapat. Amen, amen. Ika sipwe epini Sapat non nang, pwata sisap fen poputani ikenai? Amen. Sipwe ani ewe kon era, sipwe tonong non namanam. Upwe kan tingor sipwe uta fengen meinisin. Sipwe tonong non namanam, pun kapasen Kot mi esapworo, mettoch meinisin met mi nonnom rech, repwe chok morono usun, usun konik. Sipwe tonong non namanam, pwe kapasen Kot mi esapworono, mettoch meinisin met mi nonnom rech, repwe chok morono usun, usun konik. Non Jises sipwe tong fengen. Tong fengen non tipei. Ngun mi Fen epwe etikich. Non fansoun meinisin. Kot ese nengeni. Kot ese nengeni nukun inisich aramas, nge a chok nengeni ningochun netipach, pwan fofforun, fofforun, fofforun inisin. Non Jises. Non Jises sipwe tong fengen. Tong fengen non tipei. Ngun mi Fen epwe etikich. Non fansoun meinisin. Sipwe kinisou ngonuk Semem Kot non nang, ren om tumunuoch ngenikem, ka efeiochukem seni non poputan ei wik tori ikenai a wesino ewe ranin Sapat, ei ranin Sapat a poputa. Iwe, kinisou pwe a pwan wesinon ach kaeo, achema ngenikich usun om ran mi pin, ewe ranin Sapat, ika ewe fisun ran. Kose mochen anisikich pwe sipwe asoso, epini om we ran, pun epwe fis pwe ach asoso esisin, pwe sia tongek, me kopwe pwan pwisin efeiochukich usun ach fori met auchean om we ran mi pin. Tumunukich non ei pwinin, Pwan uweikich nesor epwe soposopon ach fen fengen pwan nekunion non ei wik epwe kan efeiochukich pun epwe wesino ach sukunen Paipen non ei wik. Non Sapat epwe wor ewe angangen papatais, epwe pwan wor ewe efeiochun famini, pwan ewe child dedication. Kopwe kan anisikich pun epwe pwonueta ach kana angang fan itom. Kinisou, maing Kot Jises, sia tingor ekkei meinisin. Amen. Amen, amen. Iwe, ouse mochen oupwe mo mottiw pun mi wor ekis announcement. Kopwe pwan wata met. Iwe, mi wor, sipwe chok awesi announcement.